Azul, ad d-nawi awal, ɣas ulamma d amecṭuḥ kan akka, ɣef unaẓur ameqqran Lewnis Ayt Mengellat, i yettxemmimen imahat ad yeḥbes ladɣa les galas ixeddem di l'Olympia. D ayen i d-yewwi yiwet la vidéo i d-diffusi mmi-s Ǧaɛfar di ttawil-agi n internet, Instagram. Donc, ma tebɣam ad as-id-nsel d acu i d-yenna. Ad d-iniɣ ṣṣeḥ, l'Olympia-agi, yettsemma, tura, akkagi à mon âge, évidemment, ssarameɣ ad xedmeɣ les Olympias nniḍen, meɛni, déjà ma ssawḍeɣ xedmeɣ l'Olympia-agi n tikkelt-agi, c'est possible ad yili d aneggaru, l'Olympia aneggaru ara xedmeɣ, ur ḥṣiɣ ara. Yettsemma ula, je n'ai plus l'âge, yeɛni, meqqreɣ, tura en 78 meẓẓiyeɣ, xedmeɣ les projets. Xedmeɣ les projets, mais tura bac les projets ara xedmeɣ, bnadem ma yessiweḍ akkagi, ur d-ggrin les projets, mais ayen nerna aṭas, hein. Pourquoi pas? Nekkni personnellement nehḍer-d ɣef wayagi, nenna-yas llan kra n yinaẓuren i nwala cennun, xeddmen les galas. Ma yella meqqrit, il vaut mieux ad steɛfun, xedmen, fkan-d ayen fkan, fkan-d aṭas, mačči d kra. Axir ad steɛfun, ad ḥarben ṣṣeḥḥa-nsen. Tura kkren-d wiyaḍ, Lewnis Ayt Mengellat, kkren-d warraw-is, cennun ula d nutni. Donc tura, il faut passer le flambeau. Ad teǧǧeḍ wiyaḍ ad xedmen, inaẓuren nniḍen diɣen, c'est la même chose. Tinaẓurin, wala tinaẓurin diɣen. Kkrent-d tura tnaẓurin nniḍen i as-icennun mliḥ, d acu kan, la nouvelle génération, inaẓuren d tnaẓurin ḥemmlen ad awin tuɣac n wiyiḍ, lweqt ideg, normalement, ilaq ad cennun tuɣac-nsen nutni, ad snulfuyen, ilaq ad snulfuyen, mačči kan awi kan tuɣac n wiyiḍ tecnuḍ. Donc, il faut respecter l'œuvre, les œuvres n inaẓuren nniḍen. Voilà, d waki i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, donc.